Azul, azul. Aql-aɣ di Télé Kabyle. Nerkeb-d di la gare. La gare de Bouhinoun. Ad wen-fkeɣ kra les images akkenni. À bord de Télé Kabyle. Tameddit n wass, yettxaṣṣa transport, i la gare, heureusement tella Télé Kabyle akkenni. Wama tigi transport public, les bus par exemple, ttxaṣṣan. Win ad iruḥen ar Tizi Wezzu, neɣ ilaq ad yeḥṣu belli à partir de 5h30, 6h, yettxaṣṣa le transport, c'est incroyable. 6h ur tettafeḍ ara un bus. Bon, ttilin akka kra widak-nni, les Tusat Tizi Wezzu, waqila amek i tt-qqaren, am les Tusat Alger. Ttilin, mais drus. Yettili waqila yiwen neɣ sin chaque horaire, 18h, 19h, le dernier waqila à 20h. Atan xeddmen stade dakini, d lɛali. Mais ma txedmen sunnati axir, ma txedmen gazon-nni axir, mais le gazon ur ttḥadaren ara. Rrif n lakul-nni, la nouvelle ville. Atan ça avance, xeddmen, c'est bon. D lɛali. Dagi, c'est une polyclinique i nettwali ar deffir-inna. Est très sollicitée, hein. Txeddem, txeddem, txeddem. Voilà. Wagi, c'est un signe belli ur tkeččem ara. Bac ad ruḥeɣ weḥd-i. Mačči ḥaca i t-ixeddmen, aṭas i t-ixeddmen akka. Ad yas, axǧa-as ar tewwurt, yini, i leɛnaya-k ur tkeččmut ara. Mbid weḥd-i. La cabine weḥd-i. Xlaɣ lǧameɛ. Atan dakini yella warrac tturaren abalun ukessar-akini. Lakin les réserves, nnas, ya tusse. Nettkemmil, aql-aɣ, donc, nessali la nouvelle ville au niveau de la première station n lǧameɛ. Tura ad nali ar stade 1er novembre. Dɣa ma ddum yid-neɣ, ala sslama-nwen. Twalim d acu le drôle d'urbanisme i tesɛa temdint n Tizi Wezzu, ha? Hat. Voilà, attan la route d'Alger. Hada dakini. La tour. Attan la première tour yettwaxedmen daki i temdint n Tizi Wezzu, dakini, i ukessar-agi de l'université. Attan la tour. Daki l'université Ḥesnawa, le campus de Ḥesnawa i tettwalim akka. Waki d abrid yettalin ar la ville. Ma d dakini, voilà, c'est la faculté de médecine, temdint n Tizi Wezzu, yellan i ukessar-agi. Voilà. Aya, je vous ai donné pas mal d'images. Le quartier Krim Belqasem d wakini. C'est une ville dans la ville. Tuffɣa-s-ihin i tteffɣen akkit, lbnat. Donc c'est encombré, akka tettwalim ar dihina. Grand boulevard Krim Belqasem, c'est très encombré. Donc, c'est un quartier résidentiel. Mais lḥaqiqa, bnan akk des commerces, bnan akk. Il n'y a de résidence que le nom. Voilà, newweḍ-d ar la place du stade 1er novembre. Ɛawed-as atan le stade 1er novembre.